Nunatsinni arnani siullernut ilaalluni savaatilinngorniatut ilinniarsimasoq illorpammiuusimasoq Katrine Kleist Uunartup nunataanut nuulluni kingusinnerusukkut savaatinngortup kisimiilluni savat inissaannik qammaalluni suliarinnissimasoq savaatinngorniassatut ilinnialeqqaarnini ima oqaluttuaraa. Ataataga piniartuuvoq, siuasuut tamarmik piniartuupput. Atorfeqanngilagut. Taava tassa savaniguna qanormaanna? Taamanikkut ila piniarluartut. Tapertassaanik savanik taarsigassarsiorneqartarami savat qulit. Taava ernavisaq arfinissamat angitikuluup ataaseq. Taava ataataga taamaasilluni 1936-imi taarsigassarsiutaagami tapertassaminik, piniartiinermik saniatigut tapertassaminik. Taamanikkut uagut una qatanngutigiit arnaannaagatta sisamat nukarlersarput kisima angittaralugu. Suli angittaqarnata arnaannaq sisamat. Taava ataatama piniartuinnarmik inuit nalunaqimmat iluaqutissarisinnaasatsinnik ila kinguamik iluaqutigisinnaasaanik taamaasilluni. Tassa atorpoq savanik, savat arfinissamat. Ernavisaq arfinissamat angitikuluup ataaseq. Taava ataatama tassa 38 aqqaluartaaratta ataatama angittaqalerpugut taamaasilluta. Tassa taamanikkullaaq savat ataatama amerliartortikkaanniarsarigami. Kisianni una tassa ataataga piniartigami upernaaq maajimi kippartaratta natsersuarniartarami. Taava savaaqa Nina qitsersigassaq aamma meqqiviagassaq, ja, qimaannartaramigit uku ukiumi piliassat natsersuinikkut tamakku pillugit taakku uninngassutigisinnaannginnamigit. Taava savaatileqataa naammagittaalliortarami. Ila savaatiminnik paarsinnaanngitsut isigalugu. Meqqiviasinnaanngitsut Nina qitsersinissammat. Taava savaatileqataanik taama pineqarluni, ja, savaataarinnissaa oqarfigineqarami. Taava taamaasilluni tassa ataatama oqarpoq naamik tassa allamut nuuttariaqarpugut. Taava illarpaat kingorna Ippik, Uunartoq nunataa. Tassa tassannga nuuppugut 1941-mi. Taamanikkut uanga 13 ukioqarpunga. Aappaagu 42-mi apersugassaalunga. Tassa taamani illarpaat naallataratta ilumut illarpaat qimannissaa sapingarakku. Umiatsiaq qeqqanut qiallunga. Ilumut taanna nuuffissarput qanikkaluartoq kisianni una nuna ungagisaq qimalernera. Tassa taamanikkulli aalajangerpunga taamanikkut tassa uanga imaattaraqarpunga. Savat taakkua ingerlanniartariaqarpakka. Aamma ataatama uanga nukappiaqqatut pereersaramanga taamanikkut nukappiaqqamik ikiortusseqannginnami. Tassa ataatama aqukkaminga. Taava oqarpoq, arnannguit savaateqarfimmik ilinniartalerput. Taava paasisimagaangamik taava oqarpoq, illit aamma ilinniassuutit. Taava qinnuteqarpoq tamaanga savaateqarfiup naalagaanut Jensen. Kisianni ukioqartoq tusannginnatta. Taava ukioqartoq tusanngereerluta Qaqortuminngaanniit Alliarsuup niuertussakkunnut Sigstikkunnut, Jørgen Sigstidikkunnut kiffannguariartoq toqunaqartunga. Taava aggustimi kiffannguariartorpunga taakkununnga. Ataatama erligigaluarpaanga ikiortoriamminngaanniit kisianni tassa aamma nammineq napatinnissara ila napatittariaqarama tassa oqarpoq ajornaqaaq erligigaluarpakka nammineq aamma napasinnaaneq ilikkartariaqarpara. Nammineq napatissinnaaneq ilikkartariaqarpara. Taava tamaani taakkununnga Sigstidikkunnut kiffaalerlunga. Kanna savaateqarfigallarmat ilioqarfiup sananik. Taava takoriaraminnga nuliata. Oqarpoq savaateqarfimmik ilinniartunngoriartorpit. Aqqusineq niuertarfimminnga takullugu. Oqarpunga akineqannginnama niuertussakkunnut Sigstidikkunnut kiffanngortussallunga tamaanngartunga taakkununnga. Taava oqarpoq naamik tassa Louis tassa Jensen uanga ilissinni uintaarlu. Tassa oqarpoq ilinniartussaq Ippimminngaanniit arnat inuusuttoq ukiamut aallartitsissoq. Tassa paaseriarakku savaateqarfiup allaffiani paasiniariarama. Tassa paasivara ilinniartunngortussaasoq. Taava Ataatamut taamanikkut telegrammiinnaq attaveqarallartoq telefoneqanngikkallartoq ataatamut telegrammerpunga. Taava taava telegrammi tiisimariarami tamaanarpoq. Taava tamaanariarami savaateqarfinnut naalaa oqaloqatigalugu. Taava oqarsimavoq Qassiaq sumut Igalikumulluunniit ukioq ataaseq misilitsissaaq ilumut savaatigisut tigineqarsinnaanersoq tassani. Taava ataata eqqarsarsimariarami, Uuneq Kangerluani aamma kangitsinni niaqorneqarsimavoq savaatileqarami Iisaak Tuunnguatsialimmi. Ataata eqqarsarsimariarami taava ilisarisimanngilaat Qassiarsummiit. Aamma Igalikumi ilisarisimanngilaat. Taava taakkutullu Uuneq Kangerluaniit Iisaak Tuunnguaq piginnaaneqarpoq. Taava taassuma tigorusuppit apeqqutigerusullugu, tigorusunneraanga. Taava apeqqutigaarami taava tigorusuppaanga. Taava tassa kiffaaffinngunngaanniit angerlaannarpunga. Taava novembarikkunni tassa anbefalissaatiginiassallugu niaqorneqarsimavoq savaateqarnermik ilinniartunngorpunga. Taava ukiut siulliit tassa taanna savaatilimmiinneq tassaassaami taassuma anbefalerpassuit savaateqarfimmik isersinnaasugut sulisinnaanerput, piginnaanerput taassuma nalilissagamigit siulliit tigumminnitsinni. Tassa taassuma naliliineratigut tamaani savaateqarfik ukiut naggammeersoq, toqoravikkunni naggammik atortoq. Upernaviarsummik noorialersoq. Taava Upernaviarsummiittarluta tamaaniittarluta ilinniartuugut nikittaulluta suliartortarluta Upernaviarsummi. Tamaani suli savat sinneri. Toqoravillu qalianik suliassat. Nersut, hiistit, savaasat. Kukkukuullu tassa tamakku suliaralugit tamanna suli Upernaviarsummi noorianngitsut. Kalkuunit. Tassa tamakku suliarisarparput tamaani. Kisianni tassa ullut 14-ikkoorlugit Upernaviarsiliartarpugut ukiumi savanik paarsiartorluta nikittaalluta tamasilluta. Massakkut atortorissaartorujussuupput savaatillit. Ila massakkut atortorissaartorujussuupput. Qanoq atugaqartarpisi ilissi taamani? Uagut tassa nukigut atorpugut. Tassa hiistit qamuteqarput. Taakkuninnga oqimaatsunik suliarisarparput imertartarnerit, nappartanik imertartartarpugut kuumut, nappartat marluk hiistit qamutaannut ikillugit. Taava aamarsuarnut aallernerit. Taamanikkut igaffiit suli iisseritit atinnginnami qulliit kisimik atilersut qaqortumik. Taava tamakku oqimaatsunik suliassat tamaavisa hiistimik, hiistit qamutaannut ukiumi, sliini taasarparput ukiumi atortakkagut tunngasut. Kisianni aasiit atortarparput hiistivoorni makku qangatinnassakaasullutik. Oqimaatsunik tamakkuninnga annermik nukersornerusarpugut tassa. Massakkut ila oqitsorsiaqaaq maskiina ateqqaaq. Taava tassa savaatilinngorlutit tassami ilinniarnerit naammassigakku uteravit. Taanna qanoq ingerlava? Tassa ukiut pingasut soorunami novembarip samaani aallartikkama savaateqarneq ilinniarlunga. Taava ukiut pingasut qaangiummata novembarip aallaqqaataani naammassivunga. Taava tamaaniissinnaannginnama angajoqqaarnut angerlarpunga. Ukioq ataaseq angajoqqaamik angerlarsimariarlunga. Ukiut taanna sulisinnaannginnama, savat iniliarsinnaannginnama, savat tigusinnaannginnakku, savannik nerlersuutissaqannginnama. Ila taava angerlarsimavunga angajoqqaavut. Taava kisianni taava angerlarsimaannarpunga ukiut arlallit. Kisianni savaatitaarlunga. Taava aasarma tassa nammineq sanavut una makku sanallugu aallartippakka. Una savat inissaata sananera. Ja, sananera. Ujaqqanik nammartarlunga, seeqanik nammartarlunga, qarmaallunga tassa. Taamanikkut ataatama piniartigimma piniarneq pingaarteqigami aaqqaluaraata suli meeraalluni arnaannaalluni. Uanga nammineq aasami sulisarpunga unnuami ullukkut kiappallaaqaaq ujaqqanik nammattarneq. Hiistimik taamanikkut suli hiistaateqannginnami, sulisitassaqannginnami, ila maskiinanngormat suli pigisaqannginnama. Hiistaateqartuugama qamutilerlugit tamakku angallassissaagaluarlugit kisianni hiistinnguamilluunniit peqannginnama nukik kisimik aterami. Tassa taamaasillugu ullukkut suisinnaananga aasami kiappallaaqaaq unnuami nillertikkaangatta tassa ujaqqanik nammattarlunga qarmarlugu soorlu takusinnaavarsi. Qarmagaat maani. Assigiit. Tassa taamaasillugit pinngorteriarput. Taava savaateqarfiit namminneq tegning pigereerami, una sava inissaat tegningi pigereerami, uangalu toqqarukku una tegning pissagiga. Namminneq qisittassaat sanasuminnga tamaani sanatereerpaa. Ikkussoriaannanngorlugit assut taassuminnga oqililerneqarpunga. Tassa namminiivillutik kisimiillutik taava qammassaat. Naggataatigut ikiorneqarpunga, Aqqaluami kipparsimareerlutik ukiassamut aallertik qisittassaat siluarsaanerini. Aqqaluami ikiorpaanga. Taava tassa aamma nammineq suliarigakku taanna sava inissaat. Nammineq suliarivara. Taava taamanikkut nammineq suliarinngitsugut, Jensenimut pivaanga. Nammineq innaat una GTO cementertissagikkit 6000-iusuuvoq, taamani aningaasarpassuit 6000. Kisianni nammineq nunap pissaritaa atorlugu ujaqqanik qarmariarlugu boltilerfissaa cementissagikkit. Tassa 3000-inik naliliissavarput. Taanna sava inissaa pingasut umertinneqarami. Savanut 125-nut, savanut 150-nut, savanut 200-nut. Tassa taakku inissat pingasut sorleq toqqassagiga. Taava uanga nammineq ilaa immaqa arnaagama nikagimeriarama uanga taanna savanut 125-nut toqqarpara. Oqinnerissangatikkakku annikinnerippat uku 150-nut 200-nut nalillit. Mersereerakkit. Tassa taamaasillugu GTO-mik attortinngitsoorakku. Taava cementeqartinneqassappat pinngitsoornani GTO, taamanikkut GTO-qarallaratta. 50-ikkunni. GTO atugassarisagamigit. Taavalu 6000-inik naleqassagamik taanna sava 125-nut ima naliliuk. Kisianni tassa uanga taamanikkut oqaloqatigiinnariarama aamma Jensen naalakkuutaani, savaateqarfiit naalagaat oqaloqatigiinnariarama oqarpunga misilissavara. Uanga nammineq ilaa ujaqqanik qarmassavara innaat akikilliserlugu saperikku oqassuunga ikigissavarsinga. Taava akuersuuvoq. Kisianni tassa sapersimannginnakku naapassuara. Savaateqarnerimmi qanoq ingerlava, qanoq? Tassa ukiut 54-imi savaateqarama. Taava 66-imi savaataaruppunga. Taava 62-imi Uummannap Kangerluata ilaanni Narsarsuarmi nuuppunga, taava sava amerlilersoq. Taava allamik iniliorluta. Narsarsuarmi barakkimi, barakki tamakkua sektorqarfiit barakki tuniaqqaanneqarami savaatimik tassannga pivugut. Kisianni uanga tassaniilerlunga aappaqalerlunga. Paasigakku ikioqatigiissinnaanata. Una ingerlasoq uanga nuannarigaluarlugu. Uangalu utoqqaliartilerlunga. Tassa ukioqqortuugaarlunga paasivara utoqqalerlunga suliassaq taanna artilerimaarlugu. Tassa taamaasillunga tamaanga nuunnikuuvunga. Taava tamaanga pigama inissaqannginnama qatanngutinnuuppunga, qatanngutinnuugaqarpunga. Taava savaateqarfiit naalagaannut allappunga, savaateqarfik Upernavimmi nuunnikunngoriarsoq. Qanoq ingerlaat tamaat allaat tikivara. Tassa savaateqarsinnaajunnaarpunga ingerlateqqikkusunngilara. Taava savaateqarfiit naalagaat imaakkivaat. Ukiut Upernaviarsummi ilinniartunut sulikallaat, kiffaagallaat, nerisassiornernut, nerisassinernut. Tamakkununnga illorsuarmi tappikani. Kiffatut arnat suliassaat tamaasa. Nerisassineq, iffiorneq tamakku tamaasa. Taava tassa qaammatit arfinillit tappikani sulivunga. Savaatikka qimallugit. Kisianni tappikaniilerama savaatikka aapput. Aaneqarput. Suli taamanikkut taarsersornerit inernik naammassinikuunnginnakkit. Taava taakkuna taarsersoqanngitsut naammasseriarlugit sinneri akigivakka. Tassa Upernaviarsuk pisiarivaa sinneri. Taamaasillugit. Taava aamma tassa ukiorparparujussuarni, Atuarfiit kantinani massakkut Sisi. Taamanikkut ateqqaanermi 1968-imi decembarip 19-ianni takanna atilerami. Taava taamanikkut lærlingimmi sulivunga. Kisianni uanga taamanikkut suleqatiga nuannarinngilara. Uanga una pineq ajorakku. Uummatta ima nuannarinnginnakku imigassaq pillugu akiaarineqarneq. Uanga taanna soqutigisarinnginnakku kiisami iniinnarneq. Taava qimappara. Kisianni Naalakkamit erligigaminga. Taava pivaanga sapaatip akunnera ataaseq piffissaqartippakkit. Uuma, uku piffissaq oqaloqatigisavakka angerlarsimassuutit. Taava asaajartorama oqarpunga, tassa ullukkut suliffiaruppunga, suliffiga nuannarinngilara, uanga taamaattumik suleqateqarneq taperpara. Taava allaat pivaanga, ullutsinni inuit taamaattut amigaataapput. Soorlu suliffimmi paarsuunippinnut. Taava atuarfeqarfimmi sianissuunga. Atuarfeqarfimmi sianerpoq. Taava oqarpoq, forstanderi oqarpoq, aqagu arfinissamut atuarfiit allaffiliassuutit. Tassa ulloq taanna soraarami una taanna. Naalakkama Berlingimmi piffissaqartikkaluarpannga sapaatip akunnera angerlarsimassunga ila erligalunga. Uteqqissaammat sapaatip akunnera angerlarsimariarlunga. Taava aqaguani tassa decembarip 19-ianni una atiernikoq 68-imi. Januaarip arfernanni 69-imi. Sivs Lorentzen forstanderisoq. Illit tassa ippassaq politiaqarfianinngaanniit sianerpoq illit suliffissorsuaq angarakku. Qaaniarit anigatta. Takanna seks. Taanna atilerlaa. Tassa sulilerpunga. 69-imi januaarip arfernanni. Taava aataappiin siunerama 94-imi. Tassa qimappara. Qassi 64 ukiaqarnanga. Tassa missaani aataat ukiaqarama tassa pensionerpunga, aataat tassa taamaatillunga qimappara, aamma nappaateqalerlunga. Tassa taanna kræft nappaatigilerlugu aamma. Taava aamma inigisarneq iserluni maluginiagassaq sapangaaqqat nuisarparparparparujussuit assut alutornartut qulliit tamarmik sapakkani qallikka. Tassa aliikkutariva taanna sapangaaqqeri. Aa, nikittorsuunnginnama maanga bankoffillit uanga soqutiginnginnakkit. Pitsaanerutittarakku assasulullunga eqqissillunga raatiutisarnaarlugu. Una nipeqanngitsumik isiginnaarlugu raatiutisarnaarlugu. Uanga qallunaatut paasisimasaqartoqannginnama pisariaqartinngilara una qallunaatut oqaluttoq. Isiginnaarukku raatiup tamaani atuataa paasikajaarakku raatiup una malittarisorujussuugakku. Ilaanni assassorujoorlungali. Kisianni tassa ukiut siornalu assassorpiarinnaraluarama issiaqqissaarneq sapilerlugit tassa suliarisorujussuarnik. Kingumut massakkut assassaqqilerlunga nuersakkanik, massakkut makulerinermik nuersagassanik assassorlunga. Imaattorpunga. Qanga sapangaaqqerisalerpit? Aataat tamaaniilerama. Assigiinngeeqarfimmiikkallarama savaatiliigillarama piffissaqanngilanga tamakkulerissallunga. Ivikkanik mersortaratta. Ivikkakkuluit mersortaratta tamakku aamma taqquani qanga ima piumanaqaqigami. Puuguttani alleqitaliaralugit, kooriliaralugit puujaasanngorlugit. Koorikuluuliaralugit pappiliani iffiaasivissuit sorparujussuit sananeqarsinnaammat ivigakkuluunniit. Imertarfiit alleqitaarannguit makkua. Ilaanni nappagaq isivikkit. Tamakkorparujussuit sanasaratigit. Tassa oorersiorfeqanngitsumik assigiinngeeqarfimmi ilaa. Nivertarfeqanngitsumik aatikkerfeqanngitsumik. Ukiumi tamakku aningaasarsiutigisaratigit. Ammassivimmi niuertorussat, Alluitsup niuertorussat, Alluitsup palaseqarallarmat palaseqarfik. Tamakkuninnga pisiortortarmat ukiumi. Tassa peqatigiinniat tigorlugu avataani Danmarkimi nioqqutissatik. Taamaasilluni ukiumi tamakkuninnga aningaasarsiuteqartarpugut asimi. Aasakkaveqannginnami oorersiorfissaqanngilaq ukiumi oorami piisaalertarpugut ivikkat toqugaangat mersorluni. Aataat tassa tamaaniilerama ilaa unnuk ilaanni fjernsyneqanngikkallarmat. Tamaanaaqqaalaat soorlu 60 aallartinnerani 70, 60-ikkunni naalernerani 70 aallartinnerani fjernsyniinnarlugu. Unnuk ilaanni nuersaakkatariarlunga taava sapangaaqqat aallartillugit. Tassa nuannersuaq. Taava kisianni mersorlugilluunniit aamma ilanngullugit. Taamaasillugit tassa. Aliikkutaasarpakka. Amerlasoorpassuarujussuarnik naammassisaqarmat kualuarfimmi pisiariartorneqartarami ilaa. Tassa taakku pigerusutakka. Imaattortarpakka. Ilaa taskiliaralik soorlu. Amammersorlugit taskiliaralik, amammersorlugit juullimut imaatorlugit. Taava illaataasuiliaralik amammersorlugit. Makku una kisimi makku nuisaapput ilaa. Taamaasillugit ilusilersorniarserisarlugit soorlu erfalasorput. Una ilusilippalaariarpa erfalasorput. Qullermik qaamasoqqiliaralik tassa nalunnginnera qalequtaliaralik. Imaattoq. Naneriserfinnut soorlu aamma kisertukujup ilaa naneriserfinnut atortuliaralik. Assut alutornaq.